rab Božji, Srbi, sa prosvjedom radom izjavljujem dragovoljno, kroz lance i žicu, pred svedocima, silom, mukom i nepravdom, da sam kriv i da priznajem krivicu. Kriv sam što sam neko, a ne nitko i netko. Kriv sam što u doba opšteg srbobrsta idem u pravoslavnu crkvu. Doduše, poredko što se krstim ovako, s 3 prsta. Kriv sam što je sad, a treba da nisam. Kriv sam odavno što stojim uspravno i gledam u nebo umjesto u travu. Kriv sam što se drznu protiv krivde, kriv sam što opet slavim svoju krsnu slavu. Kriv sam što čitam i pišem ćirilicom, kriv sam što pevam, smejem se i psujem, a ponekad i lajem. Kriv sam i priznajem da ne znam što znam, da znam što ne znam. Šta će ove džihatlije, krstaši, Ameri, koje ti čereće sinove i kćeri? Mora da su čule belosvetske bande da imaju zlatna srca, pa ih vade da ih presade u sopstvene grudi. Ne bili ni oni tako bili ljudi. Gospodo tužioci, suci i čelati, ispisali ste mi svoje zapovijesti po zenicama najfinijim staklom. Što teže živim, lakše će umrijeti. Zašli ste nogo u noć podmogu, ali uzalud ćete linčovati najgostoljubiviji narod na planeti, zbog čega ćete goreti u paklu, jer ljudsko srce čudo nad čudima neće da se primi u vašim grudima. Mi se ne plašimo smrti, crne kuge, već rodskog života i bolesti tuge. Smrt je česta pojava među nama Srbima, kao što su proleće, leto, jesen, zima. I nije strašnije pogotovo dan od suše, poplave, zemljotresa, mraza. Kad ih čovjek sretne na svome imanju, okađene duše i svetla obraza. Zlonamernici, siti i maniti, sve mi zabranisto rođenoj kući, ali ne može mi niko zabraniti da pevam i da se smejem umirući. A to se vama više ne događa. Ni kad svadbujete, ni kad vam se rađa. Poštedite me koncerkom i konopca, jer zapnite me na vrhu planina, kao vaši pravci, što su moga pravca Isusa Hrista Nazarečanina. Ja ću da vas gledam, a vi zažmurite. Inače ćemo se oči raspastuti od sjaja mog lica. Samo požurite. Što me pre rasapnete, preću, vaskrsnuti!